Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! J. Torrance on the mix. Alright, marhayda pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Sabado pizza 8 sa bulan nin Marso taon 2025 sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sindong lingkod, amigo sa radyo, minabuel, tadigdi sa programa, Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 ngunyanin pagkaaga, digdi po sa programang ini. Duman sa mga drivers na nakaantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok na ngunyan, kami naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po nin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok digdi sa satuyang programa ngunyan na aldaw nin Sabado. Siring kan dati, mainit pan girarayan sa tuyang panahon na ngunyan. An pinagurulayan ngunyan kung papaano naman an mga suspensyon daakan eskwela pag nag-abot na sa 43 degrees Celsius ang init factor. Kan maoran, maoran nun ngaya, yellow, red, orange, red. Dapat ngaya suspendido. Ngunyan, dahil na dapat na nagpapara suspend. Ngunyan dapat siguro duman sa mga estudyante po ay sa mga teachers magibunin paagi na kung pwedeng alas 5 sa maagaan laog di
alas 5. Nakatapos sundo alas 10. So, iya mga nakadepende naman po tabi yan talaga sa tuya na pagdidisiplina sa satuyang pamilya. Takon amay an ralaogan, di amay ka man na mabiyahe dapat. Ngani po na ngani po na dai kita mabugtak sa alanganin. Maray sa mga eskwelahan na sabi ko nga ni Sendo po, sa mga schools na mga aircon okay lang, lalo na sa mga private okay lang. Sa college wala problema, ang problema talang sa mga sa public school talaga actually. Kulang man dyan, mostly kan mga yan, wala man talaga ki aircon, no? Orang aircon. Mantang mainit na ang panahon, nag-iinit man po ang labanan digdi. Kan mga politisyan ta. Okay? Nag-iinit ang labanan kan mga politisyan ta. Lalo na po an mga party list organizations dakulon ata nagkakampanya da bagangon yan, kadakol-dakol po tabi. Tapos may mga nagbibisita na digding mga senador ngon yan. Mga senador na nagbibisita. Aram nindo tabi, simple man sanan sa tuyang kahagadan Dahil kita magbase duman sa sikat na tao, artista, kung ano-ano po tabi. An basihan ta, ano an pwedeng magibukaan? Ano ang pwedeng magibo kayan pag siya na po nakatukaw? Di ba? Pag siya nakatukaw na sa pwesto, ano ang kaya niyang gibuhon? Iyon ang kaipuhan ta. Iyon ang kaipuhan ta po. Bako na tamiling so artista na hiling ta dyan sa kwan, ay maorang ngayon duman, si Robin Padilla. Ay maorang ngayon si Philip Salvador. Si Willie Rebillame. Ayapot din sa diri nindo. Ano ang pwedeng gibuhon niya kung okay man siya sa Indo po. Kasi ang Senado po is legislation Pag sinabi mong legislation, yaon po tabi dyan yung debate, pagpanday ng batas, debate, gabos-gabos. Takon makuang kabaganin batas, actually, ikan ma-sponsor, ikan ma-deliberate. Paano mo yan i-deliberate po kung duman sa inaapod na argumente sa argumento po dai ka man tatao ta siyempre kulang man so sa imong know-how, kulang man po tabi so sa imong inadalan, dai kita nagsasabi digdi na na nagdi-discriminate kita o duman sa mga dai nakapagtapos. Dai po maging kwan lang kita, maging prangka, no? Maging prangka lang po tabi kita digdi sa sakuyang sinasabi. Prangka lang po tabi ako sa sakuyang sinasabi na dapat po gibuhon ta kung ano po ang tama. O kita naman na mga Pilipino, kita naman po tabi ang magdidesisyon para sa satuyang sadiri, para sa satuya po tabing nasyon. Ining mga jóvenes po, lalo na ining mga kadaklan bagangon yan, mga estudyante, tanda kulong ganyan nag-iriskwela. Kulang man ngunyan po tabi ang dahil nakapag-eskwela. Ngunyan, ang mga jóvenes, ang dipisilon mo po tabi na kaulay. Pero madalion po tabi sinda, pagkaulayon kon, ika po, igwa kanin paninindugan, na tama. Dahil mo sinda po tabi pagpiriton, kung ano po ang gusto mo para sa inda. Hindi. Dahil ikaw magkakasundo. Pero ang problema digdita, kadakol-dakol kitang mga adults. Digdi. Kadakol-dakol kitang mga adults na ang problema po, daiman
Maluya. So adults, lugod. Di ba? So, sabi ko sa Endo, dapat siguro na kita po maging matanos na butante. Nailingtan na po na maabaso niya na politikong iyan. Sinusuka na po tabi duman sa nasyonal kung ano po tabi. Tapos bubutuhan ta pa. Wag na po. Iyo. Imagine nindo yan na may mga pagkakataon na may mga kaso so. Iyo pa yung ng gagarana, no? Yugon mo na katuntuhan taan. Nata, sikat eh. Sikat. Sikat. Ang Senado, ilingon nindo ang Senado po, dapat po harong iyan kan mga intelihente. Naramdaman nindo kay ito kung inabot pa nindo kay ito po so mga bagong tubo mo niyan, mag-research ka mo. So composition kay ito kan Senado, Joker Arroyo, Miriam Defensor Santiago, Raul Roco, igwa pa kay itong ito, may defensor pa kay ito may Kitatad, Ernesto Maceda, iyan sa mga uragunon kay itong senador. Considering kayan po ang kalidad kan sa tuya na iboboto, mga senador po tabi na iboboto ta sa eleksyon. Di ba maugma kita? Kasi di kita masusupgan duman sa ipinadarata sa Senado. Pero kung mapadara kita ki, artista, di ko rin tataram sa, baka may magkadaragit naman sa to. Ano yan? So artista na kabugtak dyan, tapos kan senador na, so senador, duman sa kwarto niya sa Senate office, yaon so agong, duman nagpapagayon, duman po tabi nagpapagayon so agom kan senador, artista. Di ba? Naramdaman mo din do kay ito si Robin Padilla, si Mariel Rodriguez. Naramdaman din do kay ito. Naging controversial ba? Duman mismo sa opisina. Kaya po niyan magpagayon ta, artista ba ya? Di ba? So, iyan po na mga bagay na yan. Pandua, sa deliberasyon sa Senado, nahiling manindo kung ano. Ta kasi, sabihon ta na igwasindanin mga alalay, may mga advisor na mga abogado na mga di kampanilya. Pero kung ikamatindog dyan, matindog ka sa sarong tribuna, nako. Ora ki mangyayari. Ikwanta po ang nasyonal, ilocalize ta. Sanggunian bayan, sanggunian panglansod. Hindi nga, ang sample ko sa Indo, ang sanggunian panglungsod kan Legazpi. Sanggunian panglungsod kan Legazpi. Ako din, ako mataram kung si Rizal dyan mga maorga. Tamasopog man duman sa mga makaurag. Paghiling ka mo kansisyon kan sanggunian panlungsod kan Legazpi. Ilingon na sa lanindo po kung anong klase. Pakasupog baga. Sanggunian bayan. Daraga. Makasupog doy. Sasabihon nindo na napakasimple naman yung requirements kan pagiging leader sa irarom kan satuyang fundamental of laws, the Philippine Constitution.
Simple naman sana talaga yan. Bastang tatao ka magbasa o magsurat. Pero, kung ilingon mo, ikaman sana, day ka man, tatao ka sana magsurat kan sa imong pangaran, tatao ka sana na magbilang, tatao ka sana po tabi magkuan, pero day ka po tatao magsabot. Dahil kulang po so sa imong inadalan. So ano ang mangyayari sa sanggunian? Legislative kita eh. Ano ang mangyayari sa so iba, so day kaya, so mga maluya, sesyon nagkakaturog. Pagkay po ng magboto, yes or no man sana. Yes, Your Honor. Yes, tabi, Mr. Presiding Officer. Present tabi. Yan sana nagigibo. Lang supog baga. Tapos mimironan. Magkasupog baga po tabi. Alin po, sanggunian panlunsod, sanggunian bayan. Igwa po nin, may mga eskwelahan na ang kurso po is political science. Political science. Ta kami kaya ito, nag-observe kami, political science eh. Nag-observe kami. Aramiso parliamentary rules and procedure. Tatinuro sa mo eh. Kung ano po tabi ang dapat gibohon. Kung nag-deliberate sinda, day po nakasusog duman sa parliamentary rules. Gustong sabihin, so estudyante na nag-observe, ano sasabihin kan mga estudyanteng nag-observe? Mapapatal baga? Marisa na tayo nagtubod sa. Mapapatal just because mga maluyahon na klase ang ikinagta dyan. Just because igwanin pirak, ikinagta dyan. Tinawanan kitang 50, tinawanan kitang 100 kan eleksyon. Kaya ibinoto ta. So ipinadara sa sanggunian o sa sanggunian bayan na supposed to be sinda po ang local legislators. Arog kang congressman, arog kang senador. Yung bagaan katampad din da. Sa sesyon nagkakaturog. Tadeng aram. Perming absent, tadeng aram. Then depo tabi nakikipag-interact. Tano man ang ganahan mo kung sukahampang mo abogado, sukahampang mo po tabi mauragon, tapos day katatao, o ano man. So ang gigibuhon mo, tangani na dit ang sala mo, day ka na magtaram, tangani wala kang sala. Magkasala ka na kung day ka nagtataram, day ka po nagre-react. Iyo po yan ang kaipuhan ta na mga leader na so pwede, lalo na sa legislation, mga sanggunian po, tapos Kongreso, Senado and then House of Representatives, dapat po siguro mamili kitama na pwede tang ikaagyan. So at least, dahil man lamang kita masusupgan, lalo na ang Senado, bago ang Senate building ba ko? Bago ang Senate building, Senado, imagine nyo doon, ibubugtak dyan, artista, ano yan? Pamas? Ibubugtak na yan mga artista po, papalogon ta dyan bilang mga senador na nakasulot nin barong pagsisyon, mga artista, pagabot kan oras, dahil man ti aram. Makasupog baga, bago hulon so, session hall kan Senado, tapos, an ikakagrindo lapa. Lapa ni kakagdindo. Iyan ang sinasabi ko sa indo eh. Kaya ngon yan, ngani na dahi man kita magkasurup, ganin husay, nin marhay, kay puhan na kita po na mga botante, maging matali man lamang kita. Nangani na maging proud kita duman sa mga sinuportaran ta kung gana. Ay, si Kwan nga, maorag nga yan. Bako ngayon committee de silensyo. Maurag yan. Binoto ko yan. O, kung karamang. Pero kung matalam ka, binoto ko ito, buro dun. O, siksayan may sala, ika. Kita po ang may sala, ta kita ang nagpili. Kita ang nagboto, kaya irayaran dyan.
Di ba? Rayaon sinda because kita pinili ta, ibinuto sa sinda. Kisay po tabi so kapalpalan, bako sa to. Kaya ako, pag nagboboto ako, lalo na pag local, inihiling ko na yan, sisi ini. Tagasain ini. Ano siya dati? Ano ang educational ano po tabi ang sa iyang tinapos? Taduman mo po mahihiling kung may aram yan. Kasi pagtapos ka man talaga, isabay ka duman sa mga graduate sa ng high school, dahil nakatapos po tabi ni elementarya. Iba man talaga yung level kan, ang inaapod na line of thinking mo, iba man talaga. Nasa highest level ka, so kahampang mo na sa lowest. Dahil man ka mo magkaintindihan po tabi ka. Di ba? Kaya ngunyan na eleksyon, dahil na po, isipon taman po yung puturo ta. Tas hindi bagaan masurog sa tuya sa oras din pangangaipo. Unless na ibinugtatasinda, basta ang pagkaaram ta, tinawanan kitang 50, tinawanan kitang 100, okay ka na. Di ba? Okay ka na. Morag ngayon si board, morag ngayon si kagawad ta. Nagtong yung 50 kan eleksyon. Nagtong 50. 50 pesos. Tapos kaburod. Maurag sa napalan, maglugis. Sa bulangan pirmi. Ito'n maurag siya. Pero pag-abot sa legislation, never mind. 27 o 26, lampas alas 6. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol? Nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to meet mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New
New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa po. Sige. Good morning kay Kuan. So, sa kuyang kababata, si Ray Marpil. Diyan sa Metro Manila na yun eh. Sige, tapos pa sana. Mano, okay. Si Insan Rubido, good morning po. Kay Ted, good morning ha. Okay. So, anyway, ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan? Garo, nagulpingon yan ng mga ko. Nagulpingon yan. Yun na bagang sabi ko sa Indo eh. Ang problema kasi nailawan duman sa issue kang kuan eh. Sa issue po tabi kan ano ba yon? Pag-divert kan pondo. Ota
dapat dahil mo inako na dinibert niya. Tapos, dapat bako duman sa preskon. Dapat mo bako sa preskon. Iyo, bako po tabi dapat sa preskon. Sa press conference, maiiling ka talaga duman eh. Sa press conference po, mahihiling ka talaga duman. Iyo, dapat bako sa press con. Naarog ka ito nga ni, ano nangyari? Bako ikaso, iyo so, nabaliktadan eh. Kaya sabi ko sa Indo, ako Bicol party list. Ako Bicol party list po. Dapat po na si Mayor Pido Garbin na lang ang magkuano na. Mas maray siguro na si Mayor Pido Garbin ang adara kan pangaran kan ako Bicol. Sa totoo lang, garo negative po ang dangog because ako untayan o dae siring po tabi kayan. And then sabi ko sa Indo sayang because sa totoo lang dakol man talaga yung tinabangan. Dahil man kipagkapagtaram sa tuya digdi na dahil natabangan so ako Bicol. Dakulon man talagang tinabangan. Detayan po tabi pwedeng halion. Na may natabangan po. Kaya lang, yun na nga yan, minsan, may mga pagkakataon na nasasala kita sa pagdaram. Lalo pa, mainit na nga ni iso sitwasyon, dapat nagpakulpa na muna. Dahil nang una sakata, suminimbag po so binira, lokal. Binira. Sinimbag po. O di, kan suminimbag, nagkalakaga po sa tubig. Yukon mo yan. Ako saran ka. So tinampo nga digdi sa Muya. So project digdi sa Muya na 1.2 billion so kantidad na supposed to be para sa first district. Sa first district man ibinugtak. Pero, bako duman sa tama na project na dapat iyo po so bubugtakan ko ta. Tay binugtak duman sa mga proyekto kung saan pasiring sa negosyo kan sa indang pamilya o bako na yung uragan na kumbaga na one ply kita digdi kung sa paturon one ply kung sa paturon po na one ply bako nagkaurula maski ano pa ang gibuhon ta maski ano ang gibuhon ta po dahil naman mababawi dahil nababawi po sa totoo lang wala na na-damage din marahay na-damage din maray po sa kabaga o sa kainin o ano ini pati so tugang na dadamay may mga may mga sponsor na niya Representative Saldico inilihis ang budget ng Albay para sa kalsada tungo sa resort ng kapatid na si Christopher Co. Ayon sa Tabaco Mayor. Niyan barita. Inakusahan ni Tabaco Mayor Crisel Lagman Listro si ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Ng pag-divert ng 1.12 billion budget na para dapat sa unang distrito ng Albay para sa mga proyektong tutungo sa beach properties ng kanilang pamilya. Ang inilihis na pondo ay para sa pagkompleto ng proyekto tulad ng St. John the Baptist Church Restoration,
coastal road sa Tabaco, mga tulay at kalsada. Susog ini sa interview sa Manila Times. At ako, dahil ko nakaulay, pero ngunyan, may mga kuan man. Picture ko nga ni po, sabi ko sa inyo, si Dirko sinabi kay ni sa 1.2, detalyado sinataram ni Mayor Crisil 1.2 billion na halaga inilihis to 750 million ilinipat sa isang road concreting project sa Barangay Edimsog, Santo Domingo. Dagdag pa. Iyo man ang gad. Magayon naman naglagad diyan sa kuan, sa palibot kan kadagatan tapos sa bulod. Binaratak sa bulod. Pigpasiko-siko sa bulod tapos po binaratak diyan sa gilid kan dagat, pigpara riprapan. Magayon naman ang gad. Iyan project po yan. Ang nahilin ko man ang gaduman na mga equipments gabos digdi Sunwest presenting representante ng BHW Party List ang anak ni Christopher Ko na si Angelica Natasha Ko. Ay aki palan ini ni Congressman Kito ni Christopher Ko si Angelica yung representantes kan BHW Party List. Oning iba dahil na ini matindi matataandaan na sangkot si Ko sa kontrobersya ng 2025 budget kung saan maraming mga proyekto para sa edukasyon at kalusugan ang binawasan ng pondo. Enero tinanggal ni House Senior Deputy Majority Leader Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos si Saldico sa kanyang pwesto bilang chairperson ng House Committee on Appropriations sa pamamagitan ng pagdeklarang bakante ang posisyon. Tama naman yung sinasabi talaga digdi. Saka. Yung baga. Paano? May basaran eh. Igwanin basaran. Paano yan? Di ba? Paano yan po? Nga ni so interview kan kwa na. So interview. Dango ko din do sa ibang partiya. Bicolnet TV ini mga pag-iribatan sa hanap buhay. Yan si Mayor Crisil. Dango ko din daw. Dito sa Tabaco. And sumatotal sa buong distrito ang naalis pong pondo sa mga priority projects ni Congressman Lagman nasa 1.12 billion. Mga identified projects to na dumaan sa tamang konsultasyon, priority projects to na isang release na lang itapos na. Of this number, of this appropriation, around 305 million ang completed na sana this 2025 kasi matatapos na. Mga final releases na lang to katulad nito Coastal Road Project natin from Cormidal to San Lorenzo. One release na lang po yan, tapos na yung ating coastal road. Sundo na iyan sa Malilipot. And then yung simbahan ng St. John the Baptist, one release na lang po. Complete na rin po yung ceiling, electrical, choir loft, frescoes, and pulpit. So marami pa pong ganyan ang sitwasyon. One release na lang, Tapos inalis pa yung pondo. Marami po dito ay mga maliliit na projects na nakakatulong sa barangay, katulad ng evacuation centers, multipurpose covered courts, barangay halls, health centers. At marami rin dito nakakatulong, marami rin doon sa mga dinilit na projects nakakatulong para sa farmers, mga farm-to-market roads, mga bridges, and of course, yung flood control system, lalong-lalo na sa bayan ng Malinao, kung saan talaga yan ang pinakamalalim na portion ng First District. So, lahat ng tubig na pupunta sa Malinao. Kaya ang priority natin po dyan ay river control, flood control, pati yun po ay sinibak, inalis sa budget ni Congressman Lagman. Ang nakakalungkot po, sa ginawa po ng Ako Bicol Representative na si Saldico at ng Vice Appropriations Chairman na si Jill Bongalon, pareho members po ng Bicameral Committee na instrumental sa pagtapyas ng pondo ni Congressman Lagman, ay nilagay nila po yung amount na 1.2 billion hindi po sa mga priority projects ng mga tao, kundi sa priority ng Saldico, ng pamilya ni Saldico. Priority nila kasi naandun ang negosyo nila.
Katulad po ng 750 million na road concreting project sa Alimsog, Santo Domingo, kung saan po located ang resort ni Christopher Go. Iyan, bako ako nagtaram ka na ha, si Mayor Crisel Lagman Luistro, ipo ang nagtaram. Paano? Paano? Kuwan pa daw? Dahil man kita pwedeng magkuwan ka ni, ano ba yan? Bago ka na istorya. Ayo? Saka. Iyo baga? Sos Mario si bro. Yun na yan ang problema ta eh. Anapon ko digdi so ano yan. Tapano kung day ka baga nagtaram, di ko ta na nagulpi. Di ba? Day ko ta nagulpi. Good morning. Di ba? Day ko ta nagulpi. Nagparataram pa. Natuda so buyo. Naula so buyo. Ito nagparataram. Dindetalilugod kan aki kan congressman. Ano nga pa? 750 nga. Yaon dyan nga sa Alimsog Coastal Road. Ibinugtak. Duman nga pa si rin sa resort. Ay, nako. Oni ha, sa mga may sadirinin daga, lalo na diyan sa kuan. Aram nindo po, ibaga, kay puhan po tabing kuan. Dapat na maging matanos kita. Ano na naman si Umot? Di ba? Maging matanos po kita. Tanganin na day kita nin. Problema, lalo na po tabi pagsiring kay nina. Di ba? Kawawa yung kakawawa dito, di yung tao eh. So mga project na dapat ibugtak. Igwa pa nga dyan dyan sa Bicol Regional Hospital Medical Center, BRHMC, RMC, dating BRTTH. Igwa dyan kisarong project po na I think duman yan sa may, so building dyan, duman yan sa dating pig-arakian baga, sa may, so mga aki, tapos sa mga bados, pag nako-confine, tapos may nag-araki, dyan, so building, piglulumutan na po, dahil man napapadagos. Ano yan? Ano yung nadayan po, dahil man napadagos? Dakulao na building. 4 na iskalon. Kung matapos ko ta na yan, magayon ko ta. Di ba? Magayon ko ta. Kung natapos ko ta. Dahil pasundo sa ngunyan, kasi kaipuhan, need po tabi kan BRT kan hospital na yan, regional hospital yan, need iyan po tabi na matapos yan. Tangani na may magamit po ang mga pasyente. Yun man, nagtutsaga ba dyan sa mga kwarto dyan sa hospital, tabi, na minsan sa radayot sa kwarto, dakulo ng pasyente. Dakulong talagang pasyente sa BR. Iyan ang piglalauman eh. Kung gusto mong malibre ka, kung ora ka man talagang panggastos, lalo na sa mga private hospital, mahal baga po pag sa private hospital. Bako karaw-karaw yung gagastuson mo. Dapat po, diyan ka sa
ano yan, diyan ka po tabi sa BRTTH. Nga tadakulo ng pasyente. Pandagdag pa ko tayo kung ini baga po na pinagparasarayang po tabi na pirak sa mga proyekto po na mga road opening na ini na ang nakikinabang po nagkapiraman sana. Kung ibinuruktak tabaga ini sa mga health facilities, di maray. Maray baga ko ta. Kaya lang, ang problema tangani, sabi ko sa Indo, baka di tan naging dilinsya nindo, adi. Mas dakol duman. Tapos, siyempre, double purpose ka mo. May dilinsya na, mauragon pa so, road network nindo, pasiring sa beach. Pasiring sa beach. Double purpose baga. Sa Indo pa nagbayad po tabi sa gobyerno. Sa Indo pa nagbayad sa gobyerno. Sa kabagakaan. Iyon na yan. Iyon na yan po. Binayadan na kang gobyerno, ang nakinabang po sa kontraktor pa. Iugon mo. Double purpose talaga. Adi. Yo. Yo baga. Yun na yan. So anyway, kawawa naman so kwanta. Kawawa naman po tabi yung sa tuya na mga kababayan. Ano ini? Contract course or the company. Sige. Oni pa. Okay. So, igwa na kita ni 58 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Pag alas 6, o pag alas 7, antabayan naman po tabi nindo yung DWRL Barita alas 7, adi. Mga darakulang barita po. Mga darakulang barita. Nasa indong bantabayanan. Digdi po sa 1FM. Sige. Anyways. Anyway. Sige. Okay. Maparam na gayda ko. Digdi sa programa ko na. Kuha na lang kita ni 1 minuto bago po mag alas 7 din pagkaaga. So maparam na kita digdi sa programa gayod. Orat yan ang DWRL Barita alas 7.